Yeah, every item. Okay. Ciɛ lat ɛ di̱t kɛ. It's not easy. Gɔaa, kɔn te nɛy kä Akobo Teaching Hospital, cakɔ a yiani cakɔ kä Bägui̱n, kɛ luäk mi ca dol ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri diaal tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, gua̱thni ti go̱o̱l. Bä wä nhiam, bä wä kä ta̱a̱ nan ca luäk ca yɛ dol kɛ jɛ kɛ kui̱ a yiani, kɛ ta̱a̱ nan cuc kɛ kɛ. Kä kɔn kɛ Sarah Nyadɛŋ Kuɛk, kä mat Nuɔ̱ɔ̱ri diaal, mat ma Nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɛ kui̱ do̱r. Sarah cɛ yio̱w ti 100 Australian dollar, cɛ kɛ contribute kiɛ cɛ kɛ yor piny ti pär kɛ 607 dollar. Te kɔn kɛ Elizabeth Padiet, Elizabeth Padiet cɛ yio̱w ti 200 dollar cɛ kɛ jak. Te kɔn mat ma Nuɔ̱ɔ̱ri diaal bä, ca yio̱w ti 156 dollar bä ci kɛn kɛ jak. So mat diɛn kɛn yio̱w ti te ca jak kɛ cäŋ mɔni, kɛ yio̱w ti 346 dollar. Ca kɛ yio̱w bä päk kɛ päk in te 100 kɛ yio̱w ti ki̱ni ti kur bäkɛl puɔn. So ca yio̱w ti million ni da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ 186 South Sudanese pound ca kɛ nööŋ kɛ. So te kɔn kɛ contribution rɛwdɛ, contribution rɛwdɛ, nyi mana ni Nyakuar Kɔaw Duany, cɛ yio̱w ti 200 dollar, cɛ kɛ yor piny. Ti ci wä ben kɛ yio̱w ti ki̱n ti 36 buny. Yio̱w ti mëëdan, cɛ lat ɣöö dee yio̱w ti 50, dee kɛ wä kä gatdɛ ca tul gua̱a̱mɔ. Ɛ cäŋ cɛ bä jɔɔc ca kɛ kuëŋ lät kɛn diaal gua̱a̱mɔ. Mi banɛ ku guiy ni walɛ, bia ku bä guiy. Cɛ lat ruac ɛmɔni. Wut mi cɔal ɛ Gatwec Dɔyak, cɛ yio̱w ti 126 buny cɛ kɛ yor piny. Wut mi cɔal ɛ Thok Kat Lul Oth, cɛ yio̱w ti 36249 buny cɛ kɛ yor piny. Nyan Ciɛw Kɛ Duany kɛnɛ Nyayak Kɔaw Duany ca yio̱w ti 260 dollar ca kɛ yor piny. Ti ciek kɛ 139 buny. Jaak Da̱k lätdɛ kɛ manithä mi cɔal kɛ Thar Jiath Liey. Jɛn cɛ yio̱w ti 18500 bir cɛ kɛ jak ti ciek kɛ 100 dollar. Mary Nyabukä Kul lätdɛ bä kɛ manithä mi cɔal kɛ Thar Jiath Liey. Cɛ yio̱w ti 340 dollar cɛ kɛ yor piny, ti cäät kɛ yio̱w ti 61602 buny. Kɛn ɛn rɛwdɛ nɛmɛ mi ca kɛ mat. Cärkɛ kɛ yio̱w ti 961,800 dollar. Mi ca kɛ päk kɛ päk in te kä Akobo kɛ yio̱w puɔn mi te 100 dollar kɛ yio̱w ti ki̱ni ti kur da̱ŋ bäkɛl puɔn, dee yio̱w ti milioni da̱ŋ dhieec wi̱i̱ ki̱ni da̱ŋ bädäk, dee kɛ nööŋ kɛ milioni da̱ŋ dhieec wi̱i̱ ki̱ni ti jɛ naŋ bädäk, Okay, it's 5,808,000. So million ti kuth dhieec. Wi̱cdɛ kur bädäk. Wi̱cdɛ kur bädäk. Wi̱cdɛ yio̱w da̱ŋ bädäk. Wi̱cdɛ ki̱n bädäk. Wi̱cdɛ ki̱n bädäk. Okay, wi̱cdɛ ki̱n bädäk. Oh, damn it. Kä million dhieec. Jɛ diaal. Oh, damn it. Okay, sorry for that. Kä kɔn kɛ support rɛw dee bä mi kam kɛ ji̱ duel wal. Wun mi cɔal i̱ Nhial Luk Thaay cɛ yio̱w ti kur da̱ŋ diɔ̱k dollar cɛ kɛ ja̱k. Wun mi cɔal i̱ Gatwec Bany cɛ yio̱w ti 5000 dollar cɛ kɛ ja̱k. Kɛn gua̱th da̱ŋ rɛw ti mi ci kɛ mat cärɛ kɛ 350,000 dollar. Mi yakɛ päk kɛ päk kɛ köpɛ in tä, min tä kuɔr dollar kɛ yio̱w ti ki̱ni ti kur bäkɛl dee kɔn no̱o̱ŋ million ni da̱ŋ rɛw wi̱i̱ ki̱ni ti kuɔr kɔn. So kɛn gua̱th da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti tin cä kuɛn mi ci yio̱wkiɛn mat. Yio̱w ti 2,184,000 kɛ yio̱w ti 5,808,000 kɛ yio̱w ti 2,100,000 mi ci kɛ mat cärɛ kɛ yio̱w ti 10,092,000. Yio̱w ti 10,092,000 mi ci kɛ luɔy kä yio̱w dollar kɛ päk in tekɛ kɔn cärkɛ kɛ yio̱w ti ki̱th dollar wi̱i̱ kur da̱ŋ bäkɛl wi̱i̱ jɛnaŋ bädäk wi̱i̱ yio̱w da̱ŋ rɛw. Yio̱w tɔ̱ ɛ kɛn kɔn in ca thol ɛ cie man kɔn tin luakä yi. So kɔn mëë ci nɛy ben duel wal ɛ guamɛ cakɛ bä duɔl kɛ management kä cakɛ need assessment lat bä kä a yianɛ kɛ min go̱o̱r kɛnɛ. So ci kɛn ɛ lat ɛn ɣöö go̱o̱r kɛ kuak ti la kuak mi̱eth kɛ thabuuni, kɛnɛ tin kɔŋ sukɛr kɛ ti kɔŋ. So ci nɛy bä jiɛn kɛɛl ca kɛ wä kɔk. Ɛn täämɛ bi ram kɛl mi la secretary. Okay, kɛn ni wä kä secretary. Bi ram la ran duël wal kɛ wä kuak kɛ tin kɔŋ ci nɛy kɛ deliver. Bɛ duɔl lar, then bi ram in secretary bɛ na bä lar. Kiɛ dee kɔn ruac ni secretary. A kɔn ruac ni secretary. Secretary län ni na ta̱a̱ ca kɔk ni kuak. Thank you. Okay, ɛn gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ci lɔc a tɛɛth kɛ ta̱a̱ ca bä gui̱n ni walɛ rɛy duël wal. Kɛ kui̱ nɛɛni kɔn tin ca yian kɔn ca ka̱m nɔmɔ. Mɛn ŋä ram kɛl duël wal mi ŋɔ̱ɔ̱th nɛy ti la yianɛ. Ca ŋä kulɛ kuany ala committee diɛn bikɛ ŋa̱c kä ɣöö puɔ̱nykiɛn tekɛ di. Ni kä ta̱a̱ nan cɔal i̱ ɣöö cuc ram mi ciɛ ci ram mi cuc. Ca ŋä la̱th thi̱n nɔmɔ. Ti tin kɔn dee ci ben. Tin jɔw ciɛ ca luäk kä a yian ti ciɛ ca luäk nɛy. Cikɛ lɛn i̱ cop tɛtdä jɛn kul tekɛ warɛgamɛ. Kä jɛn ɛn yɛn pay kuɛn guɔ̱mɛ. Kä jɛn tekɛ dee kuur duël wal guɔ̱mɛ. Kɛ yio̱n te ci ben kä yɛn lul jɛl. Kɛ ri ala yɛn lul jɛl. So kä yio̱w ti ben kä nɛy ɛ jɛn pekdiɛn yio̱w ti miliar da̱ŋ wäl wi̱i̱ jɛn bäŋuan wi̱i̱ ɛ kiɛn da̱ŋ rɛw. South Sudanese pound. A ku wä kä ku wä kä ŋuan. Ku ŋuan kä kɔ guɔ̱mɛ. Ca nɛy ku cualɛ da̱ŋ ŋuan digik. La digik Australia. Digik Australia. Digik Australia. Okay, then you put him. Jɔc, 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 yes. Kɛn tin dee guɔ̱mɛ. So ca ni ci nɛ wä kɔk kɛ thokɛr mi cual da̱ŋ rɛw. Jɛ mi. Jɛ min te guɔ̱mɛ. Ci nɛ wä kɔk kɛ adɛl. Wä la mulak in mi cual da̱ŋ ŋuan. Jɛ ni. Kɛ tin dee guɔ̱mɛ. Cakɔ a kɔk kɛ dhit mi 20 litir. Rɛw. 40 litir. 40 litir. 40 litir, ya. La kɛl kɛ 20. A kɔc baŋ baŋ, ya. 40 litir. Kɛ ti dee guɔ̱mɛ cɛr kɛ jɛr kan da̱ŋ rɛw tin di̱t. La baŋ da̱ŋ rɛw tin di̱t. So te nɛy kɛ katdɛ mi cual kɛl. Ya mɛn tɔ wa. Mi cual kɛl. So te nɛy kɛ bathɔl mi cual kɛl. Ya mɛn tɔ wa. So te nɛy kɛ bɛl ti cual da̱ŋ wäl. Bɛl ti cual da̱ŋ wäl kɛ tin. Kɛ tin. Te nɛy kɛ thabuny kɛ da̱ŋ ŋuan. Kɛ tin. Tɔrɔ. Ka tarbiya yɛ nan la luɔn nɛ yɛ la lor a yian kɔ. Cakɔ bä mɔ jath mɛ tɔt kɛ wä kua nɛy tɔ la nöŋ kɛ nɛy ti kɔn nɛ kula a yian kɛ nɛy ti cuc wi̱n. So tɔrɔ. Kɛn tin ci cop kä kɔ a walɛ. So pek yio̱wni tin ca kɔ ŋɔak kɛ lat. Yio̱w tin ci wä raar. Te ya kɔn tɔrɔ kɛ yio̱w ti miliar 7.94. So ci yio̱w ŋa̱t kä mapɛ. Yio̱w jɛ. Kɛn diaal. Okay. Kɛn diaal. Kä tin ci duɔth. Ci tin duɔth piny ci yio̱w ti miliar 2.46. Duɔth piny. Good. So nɔmɔ ɛ jɛn ta̱a̱ ɛn nan ɛ ci nɛy nööŋ ni ŋɔak. Ci kɛn ɛ guic ɛ ɣöö dee nööŋ ni kɛ ɛ la kuak ti ci kɛn kɛ kɔk ɛ kɛn. Kɛ tin kɛ wanɛ mɛ bi kɛn kɛ bä manage kɛ ɣöö ta̱a̱ structure mi gɔaa. Ta̱a̱ mi ci nɛy kɛ silimu kä ta̱a̱ doctor tɛ thi̱n. Bɛ duɔɔk ku lar ɛ doctor kä bi a yian tin ca lät kä duɔɔk bä bikɛ yo̱o̱ tekɛ jɔk. Thank you. Gua, ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy tin cakɛ ti receive. Ci lɔcdä tɛth kɛ jɛ, yɛn nɛy ti kɔn duɔl ɛ kuak ti ri. Wä thol raan kɛ kä jiɛpdɛ, kä ca mi di̱i̱t ca bi luäŋ kɛ wan. Walɛ, team cɛ ben, cɛ nɛy bɛ thiec. Wä nɛnɛ ba kuän kɔ decision la, kuän ji̱ duël wal. Kɛ ta̱a̱ nɛnɛ jɛ ɣöö kɛn ɣaa yian i̱ cuc kɛ. Kɛ thilɛ ɣöö kuän. Ɛnɔ, thilɛ ɣöö kuän, kuän thilɛ community ni wän, täm i̱ community lɛ ri̱i̱l kɛ dak i̱ dak i̱ mi. Jam lɛ wur kɛ gaat kɛ. I̱ kuän i̱ la ŋun kɛ community jɛ thil. Mani nɛ guic ɣöö mi tɛm i̱ a ŋun i̱ ji̱ dhɔaar. Dee kɔw der tɛ kuän. Kɛ ɣöö ɣaa yian i̱ bäk kɛ but kɛ ben. Mani walɛ ni ɣaa yian da̱ŋ diɔ̱k ci nɛy kɛ receive. Ca pekdiɛn ca dee ma lar kɛ ɣaa yian da̱nɛ. Kɛ mi ci niɛn kɛ jiɛn da̱ŋ kɛ walɛ cär wä jiɛn bädäk te wi̱c. Kui̱ run kui̱ nɛy wä bikɛ ba wä di̱i̱t di. Nambär diɛn. Ɛ wanɛ mɔ. Ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ bi kuän mi bɛ te thi̱n. Kuän ca receive mɛ te nɛy thi̱n ɛ store duël wal. Mɛ dan ɛ jiɛn store la te kuän thi̱n mɛ la mɔc na kuän ɛ UN. Ci UN kɛ jiɛn ɛ ci na duël la community thil UN mi te thi̱n ɛ. Jɛn store mɛ dan la te kuän thi̱n mɛ dan. Te mi nɛy kuän mɛ nɛy luɔc thi̱n kɛ kuän duël wal. Bi ɣaa yian i̱ jɛ kɛ store yɛn. Tuɔk ni run bagɔ. Ba bi nɛy arrangement dɛ thatdɛ ba thal jɛ, ba ɣɔl jɛ, bikɛ ben kɛn man. Ba bɛl kɛn ba kɛn kɛ ba naŋ raar, ba kɛ ɣɔl, ba kuän kɛn ba naŋ raar, ba ɣɔl. Nɔ bi na yɛ wä thi̱n run ba mi̱eth tuɔk kɛn thil yɛ tɛm kui̱ ɣɔw la wuɔr. Ayo. Wanɛ mɛ, ci lɔcdä tɛth, ɛn muc mɛ ci nɛy jɛ, kä nɛy mɛ jɛ kɛ gua̱a̱m bäär. Ci nɛy jɛ jɔɔr ɣöö ba bäthɔl ni wä kɛɛl kɛ ɣa̱dɛ kɛɛl kɛ dhil kɛ thabuny. Ɛn la jɛ jɛn mɛ dan tɔ̱ organization thi̱n tɛth luaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kä jɛ jɛn nɛ kɛ tɔ̱rɔ kɛ la̱t cɛ la̱t cia ko̱o̱run tɛth. Thank you. Yɛn cɛ nhial ba ŋot yɛn ram lay in charge kä surgical department. Gua buɔn. Gua ɛn kɛ nhiam bä kɔn la ni kɛ dee cɔl amɛ jɛ tuk. Ram kɛ ba yɛn ji̱n kɛ nɛn. Ba ŋäni ci lɔcɛ yɛ tɛth kɛ ta̱a̱ nɔŋ cia lɛt. Lɛ guic bä wee mɛ lɛ nɛ ciɛ baŋ. Lakin mi lɔcdɛ lany kɛ bɔl kiɛ kɛ ŋu cɛ guic ciɛ cɛ tɛ naath. Bi nɛ wee cɛ ca nɛ baar bi nɛ jɛ wä nɛ jɛ nɛ wee dee nuɔɔr dee ruŋ lɛ. Ai mɛ nɛ kɔn ŋut ɛ kun raan struggle mɛ nɛ ram mɛ kän ben ni ca nɛ kɛ wee bɛ ben. Bum kɔc dɔ̱ŋ ci ben wä na ben dɔ̱ŋ bi wä na wä nhiam. Ayo. Ɛni cuk run kɛ ta̱a̱ yiɛ lat. Yɛn ko̱run nɔm. Yɛn pek tuur la lat kɛ ca ko̱r ya tɛɛr. Mi luäŋi jɛn a luäŋi. Ku bi nyan bi nyan. Ɛni cɛ ciek jɛn ta̱a̱ la lat kɛ jɛ tuɔɔk kɔl. Mi nɛ jɛn turi. Jɛ tuɔɔk kɔl. Ci nɛ ŋäc ni. Kɛ ci nɛ man dhäŋ ci nɛ bi jɛ cɛ thuɔɔk. Dɔ̱ŋ cia lat mi cia lat. Cukran. Jɛn ciötdä mi cia liŋ. Gɔaa, ɣän bä ciötdä lar. Ɣän cɔalɛ Gatwec Diit Jäl kä Wurot County kä Yuɛc. Ta̱a̱ŋ di mat thi̱n bä, kɔn ji̱ lɔc a tɛɛth kɔn diaal, kɔn nɛy ti kɔn in ca ba̱t. Ci lɔc a gɔaa, tämɛ kɔn cakɛ ben kä Kuba. Ni kɛ dhaman mi ci wuɔl ɔ. Kɔn tämɛ tikɛ nɛy tämɛ, cakɛ tik kɛn ta̱a̱ kä Kuba. Ni kɛ nɛy kɔn yɛl te raar, man nɛy ti kɔn cakɛ jiɛ wanɛ, ci lɛ mi jiɛ ma di wanɛ yɛ. Tämɛ la tekɛ yom kɛl bi niɛn ciɛ dee buɔth ni kä run bɛ lɛ tekɛ mi jɔc jiɛn ta̱a̱ tekɛ nɛy tämɛ. Cäŋ a walɛ buɔth but ni bɛ mi dikɛ cam a yɔɔpä kakɔ ŋa̱c. Bunɛ inɔ la diw ran ɔ dɔ̱p ran inɔ yɔɔp kän tämɛ yɛn cop kä thaa 5 kädɛ. Cɛ jɔɔc ɣöö ci ran bi lɛ niɛn inɔ. Tämɛ ta̱a̱ mɔ jɛ gɔaa yɛn nɛy kɛ diaal kɔn te raar tämɛ. Kɛ yɛn tekɛ buɔ̱mɔ duŋ thil yɛn tämɛ. Kɛ cäŋ ɛn ta̱a̱ tekɛ na wan mɛ cɛ dee gɔaa. Kɛ ni cɛ lɔc na tɛɛth cäŋ ram mi bec buɔ̱tdɛ mi car ɣöö ni di ŋu cam bɛ run yɛn ta̱a̱ butdɛ kä bi Kuoth tekɛ jɛ kɛɛl bɛ ta̱a̱ ti ji̱ duel wal. Bi car ɣöö buɔ̱tdɛ bec kä bi Kuoth ɛ jakä gɔaa. Ɣän i̱ ci Kuoth bɛ tekɛ kɔn kɛɛl yɛn nɛy te raar gua̱thni kä bi Kuoth tekɛ kɔn kɛɛl bɛ ben dhɔran ɛmɛ te na thi̱n tämɛ bɛ jakä kä malɛ. Ji̱n ku la ka̱n kä kɔn, kɔn ji̱ dhɔaar ji̱ gal lɔ kɔn tämɛ. Kä kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri kä ŋuan. Ɣän i̱ lɔc na tɛth bi Kuoth ɛ pal kɔn kä bi Kuoth yɛ jakä bia tekɛ bäl in mäni cäŋ mɛ jɔɔr kɛ wä duŋ ti ran mi muɔ̱ny mi lät ɛ bä kä dɔ̱ŋ ci ran mi ci nɛmɛ dee luäŋ län. Kui̱ lɛ lat kɛ wä tëk kɛ mi tɔt mi wä la lätdi. Bi Kuoth ɛ yuɔp thi̱n bi ran guäth lät la ji̱ bi ji̱n guäth kä bi guäth nyɔk ji̱. Yɛn ta̱a̱ liɛl lät nɛmɔ. Gɔaa ɛn ca lan rɔ gat Kuɔth Kulaŋ. Ba kä kɔn ca yiëë rɛy gan wäär. Ci lɔc jɛ kɛ ta̱a̱ ya latdɛ man Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Kɛ ma thil mi a mat ɛ kɛn min ca luɔk a yian kɔn duel wal. Duel wal mi tekɛ Köpɛ Nuɔ̱ɔ̱ri diaal näkä Western Nuer, näkä Upper Nile, näkä Jonglei wanɛ, tekɛ thi̱n tekɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kä ŋuan tekɛ rɛydiɛn. Dee jiɔni ɛ wiak wä nhiam lat nɛn cia lɛt ɛ wä bia luɔk kɛ dämuɔɔri kun kɔn i̱ cuc. Bi Kuoth ɛ cuŋ kä. Shukran. Thank you. Gɔaa kä team jäl nɛy kɛɛl kɔn ɛ Simon kɛ Nhial dɔ̱ŋ cɛn yɛn kɛ nɛn kɛ ɣöö kɛn kulɛ thɔɔk. So ca la̱t mi di̱i̱t ca la̱t ɛ kɛn ci lɔcda tɛth bä kɛ dämaran ni kuay yɛ. Cɛ la̱t mi di̱i̱t cɛ la̱t. Ci lɔcda tɛth bä kɛ gaan man ni kɔ ti kɔŋ. Ɛn ɛmɛ la̱tdan kɔn diaal. So ciɛ la̱t ram kɛɛl. And thank you.